Nyanyian pergulatan, buah karya Diahadani. Bulan meleleh di langit, menebar warna-warna. Adakah mimpimu itu, bocah? Bulan meleleh atas kilau, sepatu di pangkuan, ramuan coklat hitam. Adakah nyanyianmu itu, bocah? Bulan meleleh dalam saku, basah uang recehan, tembus ke dada, tembus ke rasa, meresap dalam gema di udara malam. Dari nyanyiannya sederhana, jangan kata perjalanan ini menjemukan. Bunga kanak penuh warna, bumi kanak penuh merjan, langit kanak penuh bulan, saku kanak penuh jajan, punggung kanak penuh keringat pergulatan. Jangan kata perjalanan ini memuakan. Semua selalu kunyanyikan. Aku bertutur, aku pun berlalu. Langkahku menyeret malam, bulan meleleh terhempas-hempas di jalan. Jakarta, Februari 1987. Sapardi Djoko Damono dalam karyanya Dalam Doaku. Dalam doaku subuh ini, kau menjelma langit yang semalaman tak memejamkan mata, yang meluas bening siap menerima cahaya pertama, yang melengkung hening karena akan menerima suara-suara. Ketika matahari mengambang tenang di atas kepala, dalam doaku, kau menjelma pucuk-pucuk cemara yang hijau senantiasa, yang tak henti-hentinya mengajukan pertanyaan muskil kepada angin yang mendesau entah dari mana. Dalam doaku sore ini, kau menjelma seekor burung gereja yang mengibas-ngibaskan bulunya dalam gerimis
yang hinggap di ranting dan menggugurkan bulu-bulu bunga jambu, yang tiba-tiba gelisah dan terbang lalu hinggap di dahan mangga itu. Maghrib ini, dalam doaku, kau menjelma angin yang turun sangat perlahan dari nun. Di sana, bersijingkat di jalan kecil itu, menyusup di celah-celah jendela dan pintu, dan menyentuh-nyentuhkan pipi dan bibirnya di rambut, dahi, dan bulu-bulu mataku. Dalam doa malamku, kau menjelma denyut jantungku yang dengan sabar bersitan terhadap rasa sakit yang entah batasnya, yang setia mengusut rahasia demi rahasia, yang tak putus-putusnya bernyanyi bagi kehidupanku. Aku mencintaimu, itu sebabnya aku takkan pernah selesai mendoakan keselamatanmu. Seribu sembilan ratus delapan puluh sembilan.